Novuga yuko urugendo twagwiteguriye neza tubanje gushimira kwanza abadufashe mu mugongo federation yakoze ibishoboka byose ari abaperezida ari abavyeyi baduhaye abakinyi hama natwe uruhara rwacu nk'abakoci twaragerageje gutegura bikwiye novuga yuko gushika ubu atangorane twebwe urugendo tugiteguriye neza novuga yuko amagara y'abakinyi ameze neza n'uwo yoba yarababaye ni bimwe byo muri entraînement udashitsemo inguvu ariko gushika ubu nta n'umwe afise ikibazo na kimwe gucegwa kwarabayemwo mugabo novuga yuko ahanini twaragerageje gukorera mu makondisiyo ariyo yose murazi yuko ivyo birabaho umuntu yadapta en fonction y'amasituation aba ahuye nayo twarakoreye nimba ari ku zuba twarakoreye bivaye na climat ahantu hatari izuba bisigura yuko tuzoshika le 7 dufise match le 9 bisigura ko dufise umunsi umwe peut-être ko kuja kuraba ikibuga nta kibazo harimo ikibazo mugabo wundi mwanya turagerageza kwiyadapta nkuko navuze mu situation nkaye tuzogira entraînement turaba ico kibuga gene kimeze tuzokinirako novuga yuko biragoye wakirira iwabo bakakwakirira iwabo ukaguma ahantu hamwe ariko si rya mbere bitubayeko twari tumaze iminsi tubimenyereye igikuru kiba gikenewe no kugerageza kuvugisha abakinyi gukoresha mentale yabo tukaganira kuko nitugira ikibuga muga mu minsi iri imbere tuzokironka muri uwo mwanya turamenya gene twifata naho tuba twakiriwe hanze kamonotera nuko babandanya badushigikira badufata mu mugongo sino twese turagerageza turashoboye abana barashoboye amasituation atandukanye nivyo mugabo abana barashoboye Chizere je novuga yuko kenshi ndakunda kuvuga yuko tuba dufise moitié 50% kuko twitegura nabone ko bitegura bo barashoboye gukina na Senegal barabona aho bageza natwe twarabonye gene bakinye na Senegal twarabonye amakosa yabo aho bakomeye nabo badakomeye nabo barabonye aho bakomeye nabo bakomeye kugira bitegurire twebwe ni igihugu twubaha Côte d'Ivoire ni igihugu twame twumva yuko bari mu mupira ariko intambara igwana abantu babiri ugenda witeguye ubutsinda sawa abayagusumbije izo nguvu ariko twese tuba twiteguye.